Nele Berta Thanbang Sondro Singh Rongpi Aprangsi Biswanath Karbi Live Kelangwer Kasing Honara Do Anaphan Kardom Nang Pajireglo Kardom Tane Pini Arsik Jeda Berta Norangton Pana Jekta Nijang Karbenglong Hamren Arong Sopi Town Club Asai Hemalong Methang Kurjon Kacherap Keplang Kachiumri Thekji Aphanpura RD Dojot Pen Ingting Lenghem Puching Romame Amahang Kepathekpon Patumi Thang ni Pai Great Truck Arni Nijang Karbenglong Hamren Arong Sopi Town Club Asai Hem Along Ritin Pen Chetongsi Methang Kurjon Kacherap Keplang Kachiumri Thekji Aphanpura RD Dojot Pen Krungsai Ame Ingni Ponsi Ingting Lenghem Puching Romame Pu Amahang Pathekpon Tanglo Labangso Ahampang RD Dojot Kapangdang Ponji Aphanpura Chingrisar Pen Chief Convener Kepekpon Lake Harsing Ingti Convener Khorsing Ingti Pansing Ingti Lapen Kongchon Bang Pul Ingti Rap Kongchon Bang Lumjong Ingti Kathar Sarthengti Biddaram Ingleng Bupa Ingti Lapen Dihin Rimbang Mohon Ingti Kathar Birton Ingti Lapen Sai Hemchon Bang Longwell Ingti Kathar Lapen Klembang Po Sarmen Ingti Longsing Ingti Sarmen Ingti Kathar Long Ingti Bronson Ingleng Longki Ingti Orun Tarot Dhonsing Ingleng Sing Ingti Biren Singh Ingti Chandra Ingti Atumaphan RD Dojot Pen Arpu Pekponsi Ingti Ingling Hempu Chingrum Ame Aham Phang Kapangdang Ponji Aphan Arsik Jit Krungsai Ame Along Chethan Chimu Masai Paman Pondo Lason si Patumi Thang ni Pai Great Truck Arni Nijang Karbenglong Hamren Arong Sopi Town Club Asai Hemalong Methang Kurjon Kacherap Keplang Kachiumri Thekji Aphanpura RD Dojot Pen Ingting Leng Hempu Chingrum Ame Amahang Kapathek Asai Ing Samjin Mesen Pen Pachun Pondo To pini nang litum lodak ingting leng ching ruma mai kang ni pon ase ko pipi ka cheparai pon dola nang litum pini ladak to pini nitum ingting leng kedoan raso ka chingrum nang kok abangke la pengka cheparai pon bangke ahok tema damtang penangan aning kan pwa penangan awe pen thoi inglong kidu baka prek a district along kidu Aing ting leng tum stamet dupik sitame kedam tangan ba kedam tangan apor hut ni tum cihumri pon thekte ta pen chiri pon thekte lasi penangan akorte atum penangan thek muchot atum pen bidi sure chipachoisi pini hamren det pukali ba dipudet pukali kaprek adet along kaprek district along ke do aing ti engleng atum phan an sitame kachi humri pen isivet a platform mate isivet a hong chatai along ke vanji phansi netum cheperai pon thiblo pinia mai pen la son athak amai aphrang da ke tang dolo manang le tum ke seng tang dolo mala so ingting leng nokhum pu ahok lo penangana dim dolo sitame chinthong son sitame hempu chingri amai haladak stame dolo lapen lapu socheng mindar ke dai long mat sitame chek phobang puarong long pu sitame dak ingti ingleng chingrum amai pustame senglo sitame ko anma laso angdang kape theji lapen ko anma kapang rumpon nangi lan pangrumpon pet unedat penajoini si pini arnia bang puthot anso se angkang pi ke pithe pen nilip lumbayong chinthong rong khang amri mirlong la so chipu pe pin pen itum ingti ingleng kedoan ingti taru kedoan setame isiweda hong chatai long wan pen anso se itum phia phurun ba itum ki plang ki phi penang dang lok ilitum kur jon ka chetok nang ya lam pen dang lok setame na so thir thip kaching wai ponjia phansi ni tumahin pen mang pon theblo Nijang Karbenglong Hamren Pen Bronson Terang Report Biswanath Karbilai Tang te pini adun thua bertan non puthorang ton pen arjekta Saint Matthew Church Drup Mumang Katalonji Aphanpura Chisik Chedang Ponpomlo Karbenglong alongri lakain ko rapli arnam langpi MSC constituency ke parlo lang nirjam bongwe be arong Saint Matthew Church ningkan engko rap pho ke chokpura rup mumang Katalonji aphan hatak araratum chisik chedang ponpomlo
labangso rup mumang asengkan karcho amei mateningkan ingkoira phok ke chokpura silver jubilee katalon along difu diocese dt reverend Paul Metcalf lapenan parta alang litum ari asang hotum nang chetong donji pusi nelitum aperangke dipendro rong pi ka homri damahut nang than pachinidun Saint Matthew Church rup mumang katalonji aphanpura chisik chedang ponbomlo Karbi Anglong alongri lakhain koira pli arnam langpi MSC constituency ke parlo lang nirjam bongwe be arong Saint Matthew Church ningkan engkoira pho ke chokpura rup mumang katalonji aphan hatak araratum chisik chedang ponbomlo Labangso rup mumang asengkan karcho amei mateningkan ingkoira pho ke chokpura silver jubilee katalon along difu diocese dt reverend Paul Metcalf lapenan parta alang litum ari asang hotum nang chetong donji pusi nelitum aperangke dipendro rong pi ka homri damahut nang than pachinidun Pini Ladakh lakha ingkoira pli a constituency angkang arlo Ladakh lang nilja hawar mongwe be arong along nelitum labangso Katisi kachidang ke claim ke dam pon ke lahen lo nitum pharukri sir kebra troxy aningkan nilitum Ladakh Saint Matthew Catholic Church nilitum seng pon lo lasi labangso ke seng pon pen non thang ni phai ingkoi arni anke nilitum ingkoi rapho mate rup mumang asengkan katalon katali jia phansi nilitum labangso kachisi kachedang labangso nilitum ke claim ke dampon asaya kam si nitum claim pon bom lo nilitum Ladakh mondli penitum kachingki ke chethang kacherai pon ateng nilitum dipu diocese kachari pon bom akehai Right Reverend Paul matekat alang le phansi nilitum alahi sarpu aman pen chuhang pon lo lapen alang li long nang ke dun thuji ke bang ji la ke father bang kep a father atuna che tong dun ji sister atun tame bang ji la pente Ladakh nilitu monduli te bok tere a tum phanta me nitum chop hapon lo na pen ka do ga vedak ke the ke ding jit pijit po tum phan tun ka chop hapon pe du pon Karbi Anglong arnam langpi pen dipendro rong pi report Bisonat Karbilai Tana pini prime time abirtan la an pensi kangton eklo Kado we phanta kurwang thula pen domi thakne